berani-beraninya persekusi labrak ibu-ibu. Kalau lagi dakwah, sumpah serapah. Hobi pakai sorban kayak ulama Yaman. Mulut kayak hewan, lebih bejat dari setan. Sorry, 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 sat. Lo ustad apa bangsat? Sorry, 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 jing. Mulutmu kok kayak anjing? Dasar kau tukang obat, luwa rohani dalam roh halus. Ngaku turunan nabi, hobinya chat porno sampai pagi. Peugah droe ulama. Kaplat-kaplat mi jakrong peugah droe ulama. Ka lagèe Gus Dur peugah droe nabi ureueng Aceh. Hana malèe neuh. Keujeuet peugah droeneuh ulama. Andai saja. Dasar kau tukang obat, luwa rohani dalam roh halus. Ngaku turunan nabi, hobinya chat porno sampai pagi. Sok ajari akhlak anti maksiat, tapi otaknya bejat. Hei, kau takut sekali mau bawa laskar geruduk seorang nyai. Hei, kau tak tahu malu, beraninya persekusi labrak ibu-ibu. Nyoe panas lôn peugah haba. Panas. Karena nyoe hana lé lagèe amanah. Berarti keutika ureueng hana lé lagèe amanah, wajéb tapeusalah, wajéb takeucam. Nyang tong hana poh maté, wajéb petinggi-petinggi GAM di luwa nanggroe. Hana meucéh lôn seubut, atawa jeuet lôn seubut. Mantong Dokto Husni Hasan na i luwa nanggroe. Mantong na Yusda, aneuk daripada Daud Paneuk, na di luwa nanggroe. Inoe na Yusra Habib, mantong di luwa nanggroe, ureueng-ureueng carông-carông. Nasir Usman, Gurèe Rahman, utôh dan le that mantong ureueng nyang taturi dan hana taturi mandum, nyoe na saboh keukuatan di luwa nanggroe, pakon hana dipakat, pakon hana di KPA. Peue fungsi KPA hana peue pih? Kantô KPA ata nyang na kantô partai. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn. Kon berarti lôn hana lôn cok damé, kon lôn berarti lôn hana siap damé. Kon nyan nyang harôh lôn bahas. Uroe nyoe damé nyoe harôh damé untuk kepentingan bangsa, harôh damé untuk kepentingan kita bersama. Kon damé hanya untuk kelompok, kon jak cok mangat untuk kelompok. Nyan hana jeuet tateurimong. Wajéb lakèe tanggung jaweueb, wajéb sita harta-harta awaknyan nyang ka lheueh cok daripada perdamaian nyan. Nyoe keuh dasar lôn himpon tanyoe mandum meusaboh droe. Hana meulanggar huköm, kareuna GAM hana dibubarkan. Keupeue cit damé GAM? Nyoe GAM dibubarkan, nyoe GAM dianggap meulanggar huköm. Kareuna hana difungsikan sapeue, hanya sebagai alat tameng untuk ipiôh-piôh ureueng laén, jak cok péng di Muzakir Manaf CS. Nyoe nyang lôn maksud, syedara-syedara. Wajéb lôn peugah apapun risiko. Kareuna nyoe hai lôn, lôn theun lé. Ka harôh lôn peutrang. Oh, masalah bansa lôn jiteurimong hana teurimong. Meunyoe memang ka neuteurimong lagèe nyoe sibagai bansa nyang jeuet keu lamiet, silakan. Bèk nak yue teurimong lôn. Lôn hana lôn teurimong. Deungon sigala cara lôn peugöt, hana lôn peugöt teurimong nyan. Kareuna peurdamaian antara agam dan ureueng laén hana ipakèk, bèk na manok agam laén. Kareuna bèk jeuet iduek lé ureueng laén, ureueng nyang punya keumampuan, ureueng nyang punya keuceurdasan, ureueng nyang na ileumèe jeuet keu gubunur, bèk jeuet ureueng nyan, nyan keuh peusaho ureueng dum. Jak duek lah si Muzakir Manaf nyang sapeue hana iduek keudroe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Geutanyoe kon tatulak uroe nyoe, inoe tapeugah seucara jeulaih. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Apapun risiko. Ha? Uroe nyoe bèk ya peumangat droe si Malik Mahmud CS ureueng hana itreun-treun ka 15 thon. Sapeue tan jeuet peubuet? Ha? Peue jih pangkat seumeu udép jih? Wali seumeu udép jih, seumeuntara wali jih kon wali untuk kepentingan bangsa.